Hello, nyob zoo. Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus na, ok. Cov phooj ywg thiab rau kuv tsev neeg thiab na, ok. Hmo no kuv los nrog nej tham ob peb los, es yog hais tias leej twg los saib no ces thov pab share mus rau cov phooj ywg hlub thiab mov tshua txhua tus na, ok. Nyob zoo, nyob zoo rau nej sawv daws. Hmo no los nrog nej tham ob peb los ceev ceev xwb yom. Yog leej twg pom kuv qhov live video no ces pab share mus rau nej cov phooj ywg txhua tus na, ok. Nyob zoo. Kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm cov kab mob no na yom, cov kab mob no thiab tham me ntsis txog ntawm tam sim no es Suav yuav nrog Amelikas ua tsov rog na yom, es seb peb yuav npaj li cas na, ok. Nyob zoo os, es seb peb yuav npaj li cas na. Cov uas nyob zoo niam hluas, cov uas, hi brother, cov uas nyob teb chaws Nplog no mas nws tseem yog tom qab tsis tshua txhawj npaum li cov nyob teb chaws Amelikas no yom. Nyob zoo sister, nyob zoo, yuav los tham txog cov kab mob no thiab kev es lawv yuav ua tsov rog no yom, Amelikas thiab Suav yuav ua tsov rog na, ok. Yog leej twg pom no los ho pab muab share mus thiab na, ok. Pab muab share mus thiab. Es cov kab mob no no ces lawv tseem nrhiav tsis tau tshuaj yom, ib yam li sawv daws yeej paub lawm yom, thiab cov kab mob ntawm no no mas nws kim rau coob tus dhau lawm ces lawv nrhiav tshuaj los yuav mus kho tsis tau txhua leej txhua tus. Ces cov kab mob no mas nws yuav yog ib yam uas kho nyuaj heev. Ces Amelikas xav hais tias tau muab iab liam hais tias yog Suav yog cov ua rau qhov tawm tim Suav tuaj no na yom, ces Amelikas thiab Suav sib tawm tsam ces zaum no ces Amelikas thiab Suav yuav pib ua tsov rog lawm yom. Ces thaum lawv los mus ua tsov rog no ces Suav yuav tua Amelikas cov power no mas yom. Suav yuav tua teb chaws Amelikas no qhov power ces power outage ces ib yam li lawv yuav tua kom peb cov fais fab tuag kom tas no mas yom. Ces kuv thov tshaj tawm rau nej sawv daws paub li ntawd thiab hais tias yog hais tias Amelikas thiab Suav ua tsov rog lawm, nyob zoo brother, yog Amelikas thiab Suav ua tsov rog lawm no ces Suav yuav tua Amelikas cov electricity, cov fais fab los yog hluav taws xob no mas yom. Ces qhia rau sawv daws paub li ntawd. Ces thaum lawv tua hluav taws xob lawm ces tej tab laj tej ub no los yuav tsis muaj thiab na. Ces qhia rau sawv daws paub hais tias kom nco ntsoov saib news thiab saib xov xwm es yuav tsum nco ntsoov thaum twg yog nej hnov hais tias lawv yuav tua lawm tiag no ces nej yuav tau mus npaj khoom, npaj dej haus los tau, ho npaj zaub mov los tau na. Qhia rau sawv daws paub li ntawd, tus uas nws tsis npaj, tus nws tsis npaj no ces, tus tsis npaj no ces thaum twg yog lawv tua es cov hluav taws xob tuag na yom, ces tej tab laj kaw tib si ces hauv yus vaj tsev los tsis muaj fais fab thiab ces tab laj los kaw ces thaum ntawd tsis muaj zaub muaj mov noj na. Ces qhia rau nej sawv daws li ntawd thiab kom es sawv daws nco ntsoov saib xov xwm thiab npaj na, ok. Thiab tsis tag li ntawd los qhia rau sawv daws hais tias kom es thaum lawv tua ntawd, I mean lawv tsis tau tua tiam sis thaum nej hnov hais tias lawv yuav tua nej yuav tsum mus npaj zaub npaj mov, yog tias nej tsis npaj ces tsam tab laj kaw tag ces thaum lub sij hawm ntawd ces sawv daws yuav tsis muaj na, ok. Ces lub sij hawm ntawd yuav yog ib lub sij hawm uas kub heev thiab kub ntxhov heev rau peb sawv daws. Yuav muaj, thaum ntawd ces Amelikas yuav tuaj mus txeeb yus zaub yus mov hauv vaj hauv tsev thiab ces nej yuav tsum tau nco ntsoov ceev faj tej no thiab. Ok, yuav tsum nco ntsoov ceev faj tej no thiab, thiab nrhiav kev tiv thaiv nej tus kheej hais tias txog lub sij hawm ntawd nej yuav tiv thaiv nej tus kheej li cas na, ok. Thiab qhov tseem ceeb tshaj mas, yog li koj hais me brother, qhov tseem ceeb tshaj mas cov kab mob no ua li kuv hais yeej yuav kho tsis tu qab thiab kho tsis tau lawm na. Rau qhov tias nws sib kis coob dhau, thoob ntiaj teb no lawv yeej yuav ua tsis tau cov tshuaj ntawd los kho txhua tus na, ok. Ces tam sim no ces ciaj los peb yuav, nyob los peb yeej yuav tuag, ok. Qhia rau sawv daws paub li ntawd yom. Ces yog hais tias lawv ua tsov rog no ces peb yeej yuav tuag thiab no na, tiam sis mas Qhov zoo tshaj plaws ces yeej yog li koj hais me brother, yuav tsum rau siab ntseeg Vajtswv xwb ces tau lawm. Ces txawm hais tias yus tuag los tsuav yus muaj Vajtswv xwb ces Vajtswv yeej yuav tsa yus thiab yus yeej tau txoj sia. Ho yog hais tias yus tsis ntseeg Vajtswv no ces ib, yus yeej yuav tuag yom, ob ces yus tsis tau txoj sia thiab no na. Ces nyob zoo rau nej sawv daws na mog, es ho pab share kuv qhov video rau nej cov phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua, kom lawv ho ceev faj hais tias peb nyob ze lub sij hawm uas ntiaj teb yuav kawg na yom. Ces lub sij hawm no peb sawv daws yuav tau ceev faj tiag tiag thiab saib xov xwm. Es peb yuav tau los mus pab peb tus kheej ua ntej thaum lub sij hawm ntawd los txog thiaj tsis lig rau peb sawv daws na, ok. Es qhia rau peb sawv daws li ntawd xwb os thiab nej npaj txhua yam los mus tiv thaiv nej tsev neeg ntawm sab nqaij tawv los nco ntsoov hais tias ntawm sab ntsuj plig nej yuav tsum tau npaj thiab. Yog tias yus tsis muaj Vajtswv ces ib los yus yeej yuav tuag, ob los yus yuav tuag yom, yus tsis tau txoj sia yom. Ces yog hais tias yus ntseeg Vajtswv ces txawm yus tuag lawm los Vajtswv yuav pub txoj sia ib txhis rau yus na. Vajtswv txoj lus yeej hais tias thaum es yog yus ntseeg ces yus tuag, ces Vajtswv yuav tsa yus sawv no na. Rau qhov Vajtswv npaj txhua yam lub ntiaj teb no yog nws yog tus kav tag nrho ib puas tsav yam, nws tsim txhua yam txhua tsav. Yog tias yus tsis ntseeg ces thaum uas yus tuag ntawd ces tag lawm xwb. Thiab tsis tas li ntawd los tsis paub Vajtswv tus dej siab tej zaum nws kuj yuav muaj kev txiav txim thiab no na. Ces thov kom sawv daws ho tig pob ntseg los mloog thiab. Rau lub sij hawm no yeej yog lub sij hawm uas yuav tau hais tej lus no tawm lawm es kuv thiaj los hais rau sawv daws, yog vim tias kuv hlub thiab hmov tshua txog nej txhua leej txhua tus na. Ok, ces kuv xav qhia ib los rau nej sawv daws hais tias cov uas tsis tau paub Vajtswv no los ho los mus nrhiav Vajtswv thiab ho los mus noog kuv es yog tias nej xav paub ntau tshaj qhov no txog ntawm txoj kev ntseeg no los ho sau message rau kuv es kuv mam li teb nej na, ok. Tam sim no kuv tsis ua hauj lwm ces kuv yeej tos ntsoov teb nej tej message txhua lub sij hawm na, ok. Yog tias nej muaj kev nyuaj siab dab tsi los yog hais tias muaj kev ntshai xav thov Vajtswv pab los yog hais tias nej xav paub ntawm txoj kev ntseeg es nej tsis tau paub txog txoj kev ntseeg yom, es yuav li cas nej thiaj yuav txais yuav tau Vajtswv tej ntawd no los message rau kuv, kuv muaj lub siab dawb paug yuav qhia rau nej sawv daws. Thiab tsis tas li ntawd los kuv muaj hais txog ntawm Vaj Lug Kub Hmoob mas kuv tsis tau muaj ntau, kuv muaj ob peb phau xwb, tiam sis mas kuv mus yuav tau cov Hmoob Ntsuab xwb rau qhov peb lub church tsis muaj cov Hmoob Dawb lawm na yom. Ces yog tias leej twg ho xav tau Vaj Lug Kub es tsis tau muaj Vaj Lug Kub, tsis tau ntseeg Vajtswv es xav tau ib phau coj los mus nyeem kom yus paub Vajtswv zoo no los thov txhob ua siab deb message rau kuv thiab kuv yuav zoo siab hlo xa tuaj rau nej dawb dawb, nej tsis poob ib dollar li na, ok. Cov me phooj ywg, thiab yog tias nej tsis paub nyeem ntawv Hmoob es yuav nyeem ntawv Meskas xwb no los kuv muaj phau Vaj Lug Kub Meskas yuav xa dawb dawb rau nej thiab na, ok. Ces peb lub church tsis muaj cov Hmoob Dawb na, ces kuv muaj cov Hmoob Ntsuab no xwb. Yog hais tias leej twg yuav no ces hais rau kuv, cov uas tsis tau muaj na yom, cov tsis tau ntseeg Vajtswv, nej xav paub txog Vajtswv txoj lus hais tias qhia yus ua neej kom zoo thiab qhia yus txog ntawm txoj kev ntseeg na yom, ces nej message rau kuv es kuv zoo siab yuav xa dawb rau nej, nej tsis poob ib duas mog. Es thiab cov no yog Vaj Lug Kub Meskas, yog hais tias nej tsis paub lus Hmoob ces nej nyeem ntawv Meskas xwb no ces nej hais rau kuv es kuv zoo siab xa dawb rau nej. Es lub sij hawm no peb los nyob tsev thiab quarantine xwb ces yog lub sij hawm uas Vajtswv pub rau peb los nyob ze Vajtswv ua ntej lub sij hawm kawg yuav los txog yom. Es qhia tshaj tawm rau sawv daws li ntawd na. Es cov nyob tim Nplog teb los nej txhob rawm, tej zaum nej yuav tsis tau raug qhov kev puas tsuaj no sai yom, tej zaum yuav raug rau Suav thiab Amelikas ua ntej, los mus rau cov teb chaws loj loj ua ntej ces nws mam los mus nqis los mus rau cov teb chaws me na, txoj kev tsov rog na, ok. Ces qhia rau sawv daws paub li ntawd. Es kuv lus muaj li no xwb os, nej muaj lus dab tsi no ces message noog rau kuv na mog. Es thov Vajtswv foom koob hmoov nplua mias thiab zoo rau nej, tsom kwm nej rau lub sij hawm uas tam sim no mog. Ua ntawd na, nyob zoo nej sawv daws.